Ермек Серкебаев атындағы өнер колледжі өнерде дарынды балаларға мамандандырылған мектеп-интернат кешенінің оқушысы Мерейлі Абай 2021 жылдың ақпанда бүкіл ресейлік халықаралық суретшілер байқауына қатысты. Ол тақырып ретінде ұсынылған жас әрі талантты 10 ғалымның өмірбаянын оқып шығып, өзіне жақын химия технология бағытында еңбек ететін Илья Воротынцевтің бейнесін қағаз бетіне түсірген. Кейін талантты суретшінің туындысы ресей ғылымының тарихы атауымен онлайн форматта өткен көрмеге қойылды. Менделеев атындағы Ресей химия технологиялық университетінің ректоры Илья Воротынцев өзінің кескіндемесін сайттан көріп, оқушы қыздың өнеріне тәнті болған екен. Қазақстандықты әлеуметтік желіден іздеп, Мерейлі білім алып жатқан оқу ордасына шығады. Осылайша дарынды суретші мен ресейлік ғалым бүгін онлайн байланыс орнатып кездесті. Профессор оқушыға өзінің сыйлығын да табыс етті. Бұл суретті біз екі аптаның бір аптаның ішінде салған болатынбыз. Воротынцев Илья Владимирович маған оның ғылымдары өте қатынады. Мен оның биографиясын және еңбектерін оқыған болатынмын. Мен художественный материалдардың қолданғаным ол гуашь пен акварель.